days that it's all about the passion. My older brother Cast, I recorded him in action. I followed him around on those late summer nights. The sun was always up, so we stayed in the light. Two brothers who shared the same interest. Hip-hop, but we chose different elements. Late 90s, some kids quite young made this crew called Phantoms of the Midnight Sun. I catch a flashback when I spit this shit. Sorry I'm about this time now, cause I miss it, kid. Graffiti now sounds stupid to my peers, but when you say a spray can, that is music to my ears. The public calls it damage, but the Það er mér maður, þrepp. Það er stand-up, sem er þá stand-up viðureg, sem er þá box, kickbox, mútæ. Sem er eitthvað sem við sínt sé að virka, skilur við mig. Númer tvö, það það sem við kallum sem sagt klints. Þannig að númer eitt stand-up, númer tvö er klints. Klints er basically standandi glíma. Þannig að þegar ég komið það nálátt honum að ég geti gripið í hann. Þannig að þegar ég næ eitthvað stær í hann. Hvað sem að sé, þú veist, svinkul necktie það sem ég segja, sem ég næja, þannig þá ertu hvernig ég næja nú niður. Svo þriðju hlutin, það er grándið, eða sem sett gólfið. Þar er það eiginlega svona 1, 2 og 3 verða bara basically bræslust jiu-jitsu. Bræslust jiu-jitsu er svona svipa til judo þú sér það, en það er eiginlega fyrst og fremst í gólfinu. Annarkvort í galla eða án galla. Án galla kallast það bara no-gi, sem er submission grappling. Og líka það sem getur gert er náttúrulega mjög góðinu gólfinu eða gott wrestling líka. Það er þetta þræft, stand-up, klints og ground. Stand-up, kickbox, mútæ, box, klints, þá þú komin í freestyle wrestling, drekku róma wrestling og svo gólfi. Og MMA er bara samblandan af þessu þrennu, það sem þessu öllu er hent saman. Þannig að þá ertu ekki bara að kickboxa, heldur, þá getur þú að vera að kickboxa einu mínútuna, svo næstu mínútuna getur þú að leiða á bakinu og einhver rónaður, skilur við. Klintsið, þá er þetta ekki bara með klints, eins og þú ert að resta, þá er það, þú veist, þá má ekki kýla þeim þetta, þá má ekki sparki í lappinu það og þá er ekkert sem gerist í gólfinu, það er engin lásar og engar hengingar og ekki neitt. Og svo þriðja, þú veist, bara að keppa í jitsu, þá ertu bara byrjar að glíma standandi og svo í gólfinu. Þannig er þessu öllu hent saman. Much talked about, but it not gets respected. I guess you gotta put it in a proper perspective. You wanna understand why I be calling it art. You wanna help me keeping it from falling straight apart. Then listen to the words in this song that I bring. Stop screaming, fuck the cops. If you see two people kickboxing, K1, you know, or Muay Thai guys, you think it's just a sport. You don't think anything of it. Olympic wrestling, judo, you see that, it's just a sport. You don't think much of it. Mixed martial arts, you put them all together and all of a sudden it becomes this brutal thing that people are afraid of when really it's just combining all of those arts, which to me makes it extremely complicated. It makes the talent level of the athletes, you know, I'm able to appreciate it that much more. And the skill that's involved and the dedication and the training, you know, and for me, that's the biggest part of it. I was looking to get back into boxing and somebody pointed me in the direction of a guy. They said, his name was Kylie. So I talked to him, I knew the guy, I talked to him, I'd seen him in the gym before. And I said, hey, I'm looking to get back into boxing. Do you know where I can go? And he said, nah, you ought to try MMA. You'd like it a lot more. Started training with him, and sure enough, I found out, you know, it's boxing, it's wrestling, it's judo, it's Muay Thai, it's all those things. It's mixed martial arts. Svona fyrir almenning þá sem sagt kemur þetta fyrsta svona síður sko í Bandaríkjunum, svona upp í 93 þegar fyrstu UFC keppnar eru að byrja. En þetta var alveg þekkt í rauninni fyrir það, þá sem þetta var að byrja svo kvöldum Vale Tuto keppnir í Brasilíu. Þá voru þetta yfirleitt mjög svona jiu-jitsu based gæjar. Þannig að þá voru basically, þú veist, engar reglur. Veist, þá var þetta bara basically fyrst og fremst jiu-jitsu gæjar eða kickboxarar og svo var þetta bara no rules fight, þú veist. Gerðist bara sem gerðist. Byrjaði þetta í Bandaríkjunum fyrstu UFC keppni í 93.